Nos a presentá e ora na Hulanda un hoofdlijnenakkoord. E ta un dokumento ku ta den konsèpt, e no ta nada final ainda, e ta e promé konsèpt asta mi mester bisa. I e ora riba esaki nos a haya kontesta di Sekretario di Estado Van Huffelen resientemente ku e ta di akuerdo pa nos sigui papia, sigui bai den direkshon di un solushon hibrida. Si nos yega na otro ainda promé ku fin di aña, e ta dispuesto pa baha e interes na 5.1% pa máksimo 2 aña, ku ta e tempu ku ta tuma pa traha un Rijkswet. El a indiká tambe ku en todo kaso loke ta pa Hulanda e normanan finansiero mester ta den e Rijkswet. Mi sa ku parlamento tambe ke e normanan finansiero ta den e landsverordening, pues riba esaki nos tin ku bai papia pasobra Aruba konosé tres norma. Nos tin norma di surplus di 1%, nos tin norma di gastonan di personal ku ta 10% di GDP i nos tin norma di debe ku tin ku yega e 70% na aña 2031. Pues nos tin ku negoshá na kua norma si, kua norma no. Tambe un di e kosnan ku sekretario Van Huffelen a indiká ku p'e ta nesesario, ta ku nos tin ku trese kambionan den e lei di LAFT promé ku fin di aña. Kiko e kambionan aki ta? E lei di LAFT ta un lei ku a wòrdu trahá ya den e tempu di gobièrnu anterior na aña 2005. E normanan ku ta inkluí den e lei ta normanan bieu. Mientras tanto nos tin palabrashon riba normanan nobo, loke mi a kaba di menshoná. Nan no ta ankrá den lei, nan ta ankrá den un protokòl i nos a palabrá ku nos ta bai kambia esaki den lei. Pero manera mi a bisa kaba, e lei di LAFT Aruba no por kambia su so. Nos a traha riba e kambionan kaba, pero promé ku bai parlamento nos mester pidi apoderashon, nos mester pidi permiso di Hulanda pa kambia e lei aki. Ta e úniko lei ku nos tin ku hasi esaki. Esaki ta basá riba palabrashonnan hasí dor di e tempu e minister-presidente Eman i gobièrnu di Hulanda. Pues nos ta wardando Hulanda bisa nos ku e kambionan ta oké pa nos por sigui kuné. Ke men esei ta un kondishon ku ta den man di Hulanda, pero mi ta sigur nos ta sali afó. Einan nos ta awó. Esei ta e status mas resien di negosiashon. Nos ta na mesa, nos ta papiando pues di un solushon hibrida, kaminda ku si nos yega na otro promé ku fin di aña, Hulanda ta dispuesto pa baha interes en bes di 6 pa 8%, mi ta kalkulá ku ta 6,25, esei ta lokual ku Aruba lo por haya riba merkado internashonal awó. E ta dispuesto pues pa baha 6,25 pa 5.1 pa un periodo di máksimo 2 aña. I si nos logra tin un Rijkswet riba mesa, e ora interes por baha aún mas na 3. Nos tin ku bai negoshá kua ta e normanan, kiko ta lokual tin ku bai den Rijkswet, kiko lo tin ku bai den e landsverordening, i esei ta lokual ku nos ta atendiendo den e dianan aki. I mi kier informá ku esaki ta nos plan A. Pero si nos no logra ku e plan A, nos lo bai pa e plan B i nos tin asta C kaba den desaroyo. Awor akinanan nos ta waitando si tin e posibilidat pa nos otro debenan ku ta bai madurá, e otro debenan ku tin interes haltísimo, debenan di hopi aña pasá, si eseinan nos por refinansiá nan na interes mas abou i e ta krea un poko mas espasio. Kualkier ku ta e kaso, mi ke sigurá tur nos siudadanonan ku e gastonan di interes, sea ku un deal ku Hulanda òf nò, Aruba por pag'é. Na e momentonan aki nos ta mira ku e desaroyo ekonómiko ta bayendo den tal direkshon asina positivo ku ya kaba e entrada di impuestonan ta mas haltu ku a premirá. Tambe nos departamento di impuesto ta hasiendo mas trabou riba compliance, compliance ke men kumplimentu, i nos sa di vários instansia i personanan ku mester paga hopi belasting i no ta pagando. I nan esfuerso pa kobra e big fishnan aki ta dunando resultado. Por lo tal, nos ta hayando mas plaka den kaha i tur esaki ta bai yuda nos ku pa otro aña nos por kubri e parti di interes si nos no logra yega na Hulanda. Ademas, kiko nos ta papiando di dje? Un diferensia entre 6 i 5.1% pa e siguiente 2 añanan aki. Ke men ku nos yega na un deal ku Hulanda awe, e interes ta 5.1% pa 2 aña. Pues esei ta lokual ku nos tin ku papia di dje awor akinan. Si nos no yega na un deal ku Hulanda, e interes lo ta 6 pa 6,25%. E diferensia ta rònt di 1 mion. Ni 1 mion florin pa aña i esei ta plaka ku nos por haya i nos tin kaba ku nos por kubri, dunando nos espasio pa nos por negoshá bon. I p'esei mi kier pa tur hende keda trankil. Akinan nos ta purbando di trese un balansa. Bèrdat por parse ta hopi plaka, pa 1 mion florin bo por hasi hopi kos, sí. Pero bo no por sakrifiká un instrumento ku a funshoná. E yabi di desaroyo di bo pais entreg'é na Hulanda. Pa 1 mion. So, loke nos ta bay paga na final ta hopi mas cu 1 mion pa aña. Si nos mester pasa supervision financiero den man di Hulanda, manera Corsou cu Sint Maarten a hasi, tur desaroyo economico ta bay core peliger. Anto esey ta bay trece mas riesgo pa Aruba den futuro. Y p'esey, ta dificil, ta complica, y mi ta comprende cu hopi hende ta preocupa, ma mi kier pidi tur hende ban keda trankil. Ban confia den nos hendenan. Aruba tin forsa cu nos tin, paso nos hendenan a demostra di por carga e responsabilidad. E berdad, tin bia tin hende ta hasi fout, tambe despues ta drecha, pero Aruba semper a sigui bay pa dilanti, irespecto kico pasa. Y den caso aki, nos lo sali pa dilanti, cu e miho alternativa cu ta sirbi e pueblo di Aruba.